Cyfarchion tymhorol o'r Senedd, un o adeiladau cyhoeddus Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Fel llywydd y Cynulliad, fe hoffwn I ddiolch I chi am ddangos diddordeb dros y flwyddyn diwetha yn yr hyn sy'n digwydd yma. Boed ar Facebook a Twitter neu ar Senedd TV ar yn gwefan ni, neu os ydych chi wedi ymweld â ni yma yma I Caerdydd, neu ag un ohono ni fel aelodau Cynulliad yn yr ardaloedd dan ni'n cynrychioli. Unwaith eto, mi fi hi'n flwyddyn gyffroes yng Nghymru. A dwi'n credu bod pob un o'n i'n heiddi treulio amser gyda'n cyfeillion yn teuluoedd. Amser pan mae'n rhaid roi taw ar wleidyddiaeth hefyd. Dwi'n edrych ymlaen at ddirgelwch gwasanaeth bore'r Nadolig yn hen eglwys hynafol Sant Gwyddelan, Geraint Catre yn Eryri. Lle bynnag neu sut bynnag y byddwch chi yn treulio'r Nadolig, ymlaciwch a mwynhewch gwmni eich anwyliaid. Fydd awr flwyddyn nesaf ddigon buan. A fydd honno hefyd yn flwyddyn gyffroes gyda'r holl bleidleisio, ond yna ddigon o hynny. Gan I mi addo peidio sôn am wleidyddiaeth, taw pia hi. Byddai tangnefedd a llawenydd gyda chi dros y tymor efallus da hwn.